Ол курдук оттон хас биирдии төрөппүт, устудьуон төрөппүтэ оҕом уопсайга хайдах олорор эбитэ буоллар диэн сүрдээҕин диэн долгуйар. Ону биһиги устар бөлөхпүт бүгүн булаҕына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка уонна Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университетка уопсайга хайдах оҕолор киирэллэрин уонна хайдах олороллорун туһунан туоһуласта. Ону салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. 1993 сыллаахха тутуллубут биэс мэндиэмэннээх агротехнологическай университет уопсайыгар быйылгы үөрэх дьылыгар 400-тэн тахса олорор. Экономика факультетын үһүс кууруһун устудьуона Нарьяна Куприянова хоту дойдуттан сылдьар буолан, туох да мөккүөрэ суох биир бастакыннан киирбит. Кини уопсайга староста, дьуккаах кыргыттарын кытта эн-мин дэсиһэн олус иллээхтик олороллор. Ол мэктиэтинэн бэйэлэрин мөссүөннэрин уруһуйун ыскааптарыгар сыһыарбыттар. Отсекпытын дьиэ курдук маннык уютный оҥоро сатыыбыт. Там всякие вот магнитики, там иһиппитин человек маны дьаарыстаан уурабыт, уну ыраастык олоробут. Манна эдьиийим ааһын үөрэммиттэр, аны кэпсээбиттэр, аны самый үчүгэй олох устудьуон киэнэ именно уопсайга барар диэн, потому что там гитараҕа оонньууллар оҕолор, там какие-то настольные игры оонньуубут, кэпсэтэбит, бииргэ ас астынабыт, мероприятиелар иһин оҥороллор воспитателларбыт, заведующийбыт, активистар иһин. Онтон Нам улууһун кэскиллээх ыччаттара Кэскил уонна Алексей бастыҥ куруус устудьуоннара олорор отсектарыгар киэҥ хоско армияны санатар тимир ороҥҥо үөһэннэн-алларанан утуйаллар, хоско улахан ыскаап, биир аһыыр уруок ааҕар остуоллаахтар. Уопсайга оттон биир күн иһэр диэхэ киирбитим. Туох да проблемата суох. Үчүгэй түргэн киллэрбиттэрэ. Туох баар докуменнары барытын хомуйаммыт сразу киирбит. Хоспутугар билигин иккибит, то пока что өссө киириэхтээхтэр оҕолор. Оттон үчүгэй общагабыт, хоспут эмиэ үчүгэй. 93 сыллаах дьиэ ис-тас көстүүтүн тупсарар уолдьаспыт, сорох ааннара хачыгырыырын ааһан ситэ сабыллыбат, муоста истиэнэ саҥалыы оҥоһулларын кэтэһэргэ дылы, ороннору тупсаран өссө үчүгэй условияны тэрийэллэрэ буоллар диэн бэлиэтии көрдүбүт. Устудьуон да дьон оннугу баҕарар буолуохтаах. Устудьуоннар уопсайга олороллорун иһин сылга 17 тыһыынчаны төлүүллэр. Правила общежития эмиэ оҕолор тутуһаллар аҕай. Быйыл оҕолор көхтөөхтүк кытталлар, көмөлөһөллөр аҕай. Студеннарбыт наһаа туохтар активнайдар. ППС-ка да кытталлар, ДМА-ҕа да кытталлар, стройотрядка да бааллар, студотрядка да бааллар. Холобур, Азия оонньуутугар эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар оҕолор. Онтон Ойуунускай уулуссатын 19-биир дьиэтигэр баар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 17 уопсайыгар хосторго үстүү-түөртүү буолан олороллор. 29 сылын үлэлиир уопсай сэбиэдиссэйэ Матрена Ноговицына эдэр ыччаты кытта үлэлиириттэн олус дьоллонор. Уопсай бэрээдэгин оҕолор кэспэттэр диэн кэпсиир. Аныгы оҕолор дии туттар билэ тоҕуон сыл курдук буолбатахтар буолан баран элэккэйдэр, аһаҕастар, судургулар. Уосена ыччаты кытта үлэлиир, дьоллоох үлэлиир. Кинилэр кэтэҕин аатыбах дьоннор күннээҕинэн бүгүн билэппиккэ ииссэхпитин өп хасыҥ күнүгэр эммин да сиэр булахпыт. Атыттар диэн тоҕуон сыллар оҕолор эппиэтинэстээхтэр этэ. Били арыы улахаттар улахтар. Билиҥҥи оҕолор булан мин хаама хомойор бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэргэ туохтара тиийбэт. Хаҥас кэпсэпэттэр, хосхоҕо түөрт оҕолоруон сөп. Уонна бэйэ-бэйэлэрин билсибэттэр. Ноутбуктарын, телефоннарын, смартфоннарын онтуларын бартыларын олоробулахтар Олина Раулна уста Олина мөҕөр мөҕүм бэйэ-бэйэҕитин тапсыахтааххыт, кэпсэтиэхтааххыт диэн. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сэргэлээх устудьуоннарын куораттарыгар 16 уопсай дьиэҕэ 4400-тэн тахса устудьуон олорор. Уопсайга киирэргэ сайабылыанньаны үөрэх сылын устата хомуйаллар. Хас биирдии уопсайга миэстэ халбаҥныы турар. Ким барар, ким үөрэҕиттэн уурайар, онон миэстэ тахсар түгэнигэр эрдэ кыайан хапсыбатах устудьуон уопсайга киирэр кыахтаах. Олорорго үөрэнэргэ бары условие баар, хас биирдии секцияҕа астанар, суунар-тараанар хостор бааллар. Мин сразу киирбитим, мин Өлүөхүмэттэн сылдьар буоламмын уонна туох малый мышцага киирэр буоламмын сразу киирбитим. Докуменнарым барытын биэрбитим уонна бассыыпа тугунан киирбитим. Дежурный администраторбытын үчүгэйдэр. Раз утуйаххын, раз утуйдар. Но, конечно, пропой иһин охортаххына мөҕөхтөрүн сөп. Уопсай хас биирдии устудьуоҥҥа иккис дьиэтин кэриэтэ. Онон олорорго сөптөөх условия баар буоллаҕына үөрэх таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буолар. Дьулус Иванов, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай.